Newsbreak. Sa headlines kan mga bareta, PNP Bicol may bagong PNP Regional Director. Kamot ni Police Staff Sergeant Noli Meranya kang San Jose Municipal Police Station na sinumpay. Dagos ng pinutol. Duwang magkasuway na shooting incident nangyari sa Siru, Maasin Ragay, Camarines Sur. Mga biktima parehong binawianin buhay. Regional 10 Outstanding Students of the Philippines pinagrekonosir. Uya mga bareta, sa aldaw na ini ako po si Jo Mike Angeles. Turnover of ceremony sa bagong liderato kan PNP sa Kabikulan ginibukas sa bagong aga. Si Police Lieutenant General Wilson Joseph Lopez, Deputy Chief PNP for Operation ang naging presiding officer. Ang detalye sa report ni Malvin Machado. Yung hepe ng pambansang pulisya kay Police General Jose Melencio Pocos Navarez Jr. Kasi kung wala siya, hindi siya nagtiwala, wala ako dito sa profile. So, sampu ng pasasalamat ko sa kanila ay taos-pusong pasasalamat din siyempre sa aking may bahay at sa aming mga anak. Kay Crystal Rose, kay Bayhaina, kay Rusmika, kay Alexander Tudo. Mga apat ang anak namin. Salamat sa suporta sa 33 plus years in the police service and 4 years in the Air Force. Yeah. So, thank you very much for the support of those years. I will take this opportunity, nakalagay remarks I will take this opportunity to tell something about the service I have rendered to the people and as a police officer. Pursuant to PRO 5 General Orders Number PRO 5 and HQG or DAS-DES-2026-4813 dated August 26, 2026. I, Police Brigadier General Randy Len Silvio, ODAS 07524, I hereby assume my duties and responsibilities as Regional Director, Police Regional 5, effective August 27, 2026, and I sign. Ginibukas sa bagong aga sa Camp General Simeon Ola sa siyudad kang Legazpi ang turnover of ceremony sa liderato kang PNP sa Bicol. Nangunyan, pamamayuhan na ni Police Brigadier General Randy Silvio. Si Police Brigadier General Silvio ang miyembro kang Philippine National Police Academy kapanalig class of 1997. Dati man siyang nadistino sa CID-GNCR. Naging Provincial Director kang Laguna, antes na padawan sa Southern Police District as in Quezon City Police District. Pag-abot ni Police Brigadier General Silvio sa Camp Simeon Ola, saro-saroman ipinabisto ni Police Brigadier General Erosito Miranda ang staff officers kang PNP Bicol. Si Police Brigadier General Miranda ang nakatalaan na magretiro sa serbisyo. Matapos ang turnover of ceremony, tulos isinunod ang command conference kung saan nakasentro ang urulay sa pasiorden kang riyon. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kabali man ngunyan sa abangan kung magkakaigwanin pagbabago sa mga nakatukaw sa provincial directors sa mga probinsya sa Bicol. Kada nagkakaigwanin pagribay sa pamayokan PNP Bicol, pirmi nang nagkakaigwanin riribayan sa mga nakatukaw na opisyal, urog na kung igwaman bitbit na opisyal ang bagong regional director. Sa iba pang bareta, Market Enterprise and Promotion Office nagpipreparar na kan mga lugar sa syudad na papatindahan giraray ngunya na Peña Francia Fiesta. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Taon-taon pinapakusog kang Market Enterprise and Promotions Office o MEPO ang operasyon kang Task Force 52 para sa Peña Francia Festival. Kabali sa Task Force 52 ang Naga City Police Office, Public Safety Office, MEPO, City Treasurer's Office, 11 barangay kang syudad as in iba pang mga ahensya. Sa maabot na September 4, nakatalaan ng pag-ulayan kang task force ang tungkol sa mga lugar na pwedeng pagpwestuhan kan mga paratinda. Ang mga barangay Balatas, Peña Francia, Santa Cruz, Igualdad, Abella, Sabang, Lerma, Triangulo, Concepcion Pequeña,
San Francisco asin Dinaga, iyo ang mga barangay na pinaglalatagan ng mga panindakan mga vendor na taga-syudad asin mga dayo. Sigon kay Market Superintendent Ramon Florendo, ang mga opisyal ka mga nasabing barangay ang ma-identify kung saing lugar sa saindang nasasakupan ang pwedeng pagpwestuhan kan mga paratinda na dai makakaabala sa mga aktibidad sa publiko asin sa agihan kan mga behikulo sa kaman ini iba-validate kang Task Force 52. Yan po si mga barangay na normally lalatagan kan mga local and dayong parasyenda during the September festivities. So ang general rule kayan, we ask the barangay, ining naunambitan ko mga barangay, kung arin si mga pwedeng private properties and public spaces that will include itong mga easement kan mga tinampo sa saindang barangay na pwedeng palatagan na dai man makaka-obstruct sa activities itong agihan kan mga tao sa kudae man makakaulang maray sa traffic. Gabos man ang mga nagtitinda sa syudad pag Peña Francia Fiesta ang pinagtataw ang lugar kan MEPO basta makipag-koordinar lang sa opisina. Basado sa ordinansa kang syudad, pwede nang maglatag ng paninda ang mga vendor poon September 1 hanggang October 15. Na-accommodate naman si mga paratsendang gusto man maghanap buhay, both itong local, mga taga-Naga o mga taga-Cataraid na mga munisipyo, pati naman itong mga dayo, tamay mga dayong hali ng Bulacan, hali dyan sa may Metro Manila, na gusto man mag-opresir kan sa inang mga produkto sa konserbisyo. So, that will hold true normally from September 1 to October 15. Yan ang si period as mandated by city ordinance. Itong day ko lang na pero number 52 ito kaya ang apod mi Task Force 52. Sa ngunyan, mayo pa man naririsebi ang MEPO ng letter of intent kung sa irisay ang mga gustong magtininda sa Peña Francia Fiesta. Alagad base sa obserbasyon ni Florendo, taon-taon pabawas ng pabawas ang bilang kan mga nagtitinda sa Naga pag fiesta. I have yet to receive letters of intent or verbal intent kung minsan nadirig diyan. Pero ang narisa ako, the past years, padikit na rin padikit na. Taara mo, kadak lang ka ito harali dyan sa Divisoria. Kailangan Divisoria kaya yaw na digdi. I would not name names ining mga darakulang business commercial establishment within CBD1 nga ni. So kung sa CBD2, nakadakol ng dati dyan nagbabarkal ang mga local tang mga iraong digdi sa market kasi na mismo ang nalatag okay itong mga merchants or small entrepreneurs digdi sa Naga dumana sa raod sa Metro Manila. Ngunyan, yaw na kayo digdi. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, naglalaom ang Market Enterprise and Promotions Office na mas dakol ang mako ang revenue ngunyan na Peña Francia Festival kumpara ka nakalis na taon. Alagad prioridad giraray kan MEPO na mahanapan in pwesto ang mga paratinda para matawan sindanin pagkakataon na makapaghanap buhay na dai makakaperwisyo sa ibang sektor. Saro ini sa mga direktiba ni Mayor Leni Robredo katakod kan programang Disiplinaga. Sigun sa MEPO ang makukuha ang koleksyon kan MEPO ang makakabali sa pondo kan syudad na iyuman ang madesisyon kung saan gagamiton ang nasabing revenue. Pero last year, mga 225,000 kung di ako napapasala. Iba man doon sa city treasurer na collection. Normally, malaog yan duman sa gross revenue and apart from nakakabali man yan duman sa annual appropriations pero the city government, the management, has the sole authority kung sa inyan pagagamitan. Always, ang importante ka sa muya, ang general